Les petites heures, vous connaissez? 1, 2, 3, 4, à 5 on serait déjà tiré d'affaire. Il suffirait de patienter un peu en écoutant la radio. Mais on se réveille, et on regarde par la fenêtre. Pas une lueur, on tend l'oreille, pas un chant d'oiseau, ni diurnes dorment encore, les nocturnes sont déjà couchés. Aucun espoir de lendemain proche. On est au plus profond de l'obscurité, dans la contrée d'aucun homme, la nuit des dormeurs éveillés. Bien sûr, un effort suffirait pour se lever et marcher, mais ce serait prématuré, presque contre nature, voir la nuit avant d'avoir vu le jour. Alors on doit brousser chemin, repasser la frontière. Revenir là où rien ne peut encore nous atteindre, où rien ne peut nous attendre, où personne ne peut nous entendre. L'au-delà est l'en-deçà d'un éternel réversible. Je compte jusqu'à 100, à l'envers, 99, 98, espérant qu'avant la fin de ce compte à rebours, j'aurai cessé de compter. Les nuits de grands insomnies, je commence à 7 milliards, 6 999 999 999 autres, avant que mon tour vienne dans cette vaste salle d'attente à ciel ouvert qu'est le monde des vivants. Combien de temps pour effeuiller une à une toutes ces existences qui ne sont pas la mienne, pour me reconnaître dans cette foule et trouver mon sommeil. Une nuit pour savoir qui on est, ce qui nous distingue des autres, une vie pour découvrir tout ce qui n'est pas nous, mourir, se fondre à nouveau dans l'instinct, dormir, lâcher prise, avec la peur de se réveiller un autre, dans une obscurité qui serait un cauchemar sans espoir de matin. Ce qui me tient en vie, qui me tient en éveil, c'est la peur de sombrer par une mauvaise nuit, dans un mauvais sommeil, la fatigue éternelle. L'insomnie est une course immobile contre le temps, une victoire provisoire. 4, 3, 2, 1. Suspendu entre la torpeur de la nuit et la brutalité du réveil, les petites heures engrainent le temps compté des insomniaques.